Ujigusanga muna intweli ngana Nyasaye modiganiria senge jeli tukilia karibu sana pastor. Nyasaye tiga agosesenie asebire biga sifade yo murigeria na bogoto tebia se kwa rule tebini litalia ukisha baadaye utubariki na neno na tubarikiwa kwa pamoja. Amen. Karibu sana. Mwani sawa kwe wanchwa bategereria na barigeria sema bili tukiri. Sama lite miongo kwa Reverend Chema Chukumugare. Korande kanisa ya watu PG Church. Ya kutoka Bonchari. Angena liana, angena sumbi maate. Ndikona achira sema mbili tukweliga. Ilindu nyaro sisini wamo, asinge nchiyo ya na magranya sai Kristo Yesu. Weyo tuvokige mambi. Kera na bangi batakite kwa rali tukeli. Kwa kinti waliro chinchamo na ito waliro lire. Ilindu nyaro kumwakanya sai na kumotogi asinge nchiraro mbiya. Asiga banchoma motege abaligeria. Tarada talingana liya Nyasaye tigatinyaro saba. Asinge nchiyo chake mambi. Omonene Nyasaye tatanu manu mekomo chenu. Asiri talia Kristo Yesu twakwire ngambi ya mwana Nyasaye. Mwana intwe ase wikingi manyasaye to watu ete Nyasaye to ebitange bingi byango cyabatonya wana Nyasaye. Bya mwana asinge cyo kwatule ndi robo manyasaye to watu ete ya marwaire watu ete ya makweli. Ranya sase mambie litukolia na tira se Nyasaye asinge cyo usangalinga na yao monene. Romo digerio to digereti asema mambie na mubekera sama ukawa Nyasaye tukurwa skinkongo cyonsi nyichinsi Nyasaye bona kingoji kwa somalinga na yao sesenyo seseno muligere Nyasaye to na bonsi abantegerete wanja kwa okoreke ensia magara Kristo Yesu oyero motori transebe na kwegena amen. Abantu abaligereria asema mbiri tukulia lero nigonta geteko chukukwana kurwa segetabu kya Yona isato mo baka ikomi Yohana isato mo baka ikomi. Birani yote anga lingana lyo monene ligacha ase Yona. Elia kabere likamotebya imoka ogende Nineva omochi olyo monene elio orali lyo amangana ndagotebye. Asa Yona akaimuka akagenda Nineva. Buna omonene amochigete. Omochi olya ni gorenge omonene mono. Oisaine orogendo rwa matuka atatu ase okoyobwata ase okoyobutokania. Yona agataka goeta asomochi olya akaira litukelimo agake lyogya bateba atigaira matuko emerongene oka elyo neba onchoranwe abantu banineba bakegena mangana anyasaye bakaralia okwengata n'abantu bonsi pi kurwa omonene goika omoke oye chigunia ekera mangana yo aigete asomoroti akarusia ekoba yaye yobonene akebo ye chigunia agaikaransa aseri bugoro elio amangana akaralibwa ase Nineva bonsi kubwatekana nogochika kumuroti amo nabanene boboroti bwaye agateba montonde tabaisa kolya kende nonyini ngiti endeyonso ose engombe chibaisa kusi kolisiwa ose konyonsiwa orende kera omonto ebo yebunia netingiti boigo chitubwe chigunia kera oyomo arere na chinguru ase Nyasaye awotoke atige obobe bwaye na abarurerie oborereria bore ase amaokai ningo omanyete ande n'abanyasaye arabayise bonchore berengera libyaye elinde atigenda amwamu yaye entindi intwe titosirwa ekero Nyasaye arote aya bakorete buna baonchogete bagatiga ogokora kwabo kwebibe eliaga onchora ebirengera libyaye tabakorera alia konya atebirie
nga abakorere mochenu Nyasaye tata n'umwana mwiko mochenu rona asomere lingana lya semambiri nasabira Nyasaye tumekase bire byoka okwana mo 19 no muligerio bigeretie n'abantu bonse bantegerete uwanja kwa okoleke ensema abira Kristo Yesu ero motori tunasabira kwigena amen. Bantu ba Nyasaye asemambiri nigontegete kokwana nga amaliga ayabutentia enkoro ya Nyasaye abuna twasomere kurwase gitabu kya Yona isato mpaka 10 twasomere umugano mutambi mono buna Nyasaye akwanete na Yona akamotebyenga agende asinimeba elinda kulera umucyolya inga Nyasaye nanyale kuyusiria asinge nchokonya wale bibe bakolire byabeire bigotyoka byabire bikoba ogotyoka okobe asobosibwa Nyasaye abantu balya konya bakolire bibe ebyamubwete monene asigo Nyasaye akabwato nenda mwamwenene enene agatanga nigawe tukobasiria alalimo lyoka lakini Nyasaye agatebya ninene Yona egende bakasalia nekero Yona igetororo nigo twatebwa mu mucyuri nigo ngo monene niga ngo yubutokanya asama tukatatu kulinde Biblia tenga Yona asenge nchayikiri nenda mwamwenene akabaga kogendororo esenge ntukurwa buri tangani konyora bweba chirtagenda nineba agateba nigakwenda Tarishishi lakini Nyasaye akabaga kumwira nyororo asenge ncho nigabwato morobeyigoro yomucyolya oninaru so ekeraiko Yona akabaga kuminyoka agatebya nk'abantu magega y'amatukata temerongene inga Nyasaye nachigosiria omucyolya lakini agento gekongo keneke inga abantu balya ekarwa igweto okuleria kolya tigaganya matukalya magega y'amatuke merongene tibale wetikobakoba mayo lakini ekarwa igweto baigo abantu balya bakaba bagwe byabo bakarusya cyanga cyabo bageya asengencho konyora bachire maminta n'ugwanja kwa Nyasaye asigo bakaba bakoba bagwekeyo bantu ba Nyasaye kwa nasema mie tali abantu bayo nineba bono nigo tolense ekwate binge abantu batiro kwatafwa monene abantu nigo batagete bayisane kyabanyene nigo bakobiyokana haya batagete banyole bibenyolele binto ebiranyale ko kyasobosibwa monene ikwayo tegererete ekurate yatira sema mie magega yamatukamake enseye ngosirigwere onyaye toko nyara gotoreka onyaye toko moyane romonene erindo nyare koma akumwante Nyasaye nigorabe gosirigwa una abantu bali baneneba ekaro akureretwe bakaba bagontura eniayo ikitagete gokwana number 1 ikitoko yarokere kurasa marikai inge kurete yachire egentege tangani tuangame bebyaito na Nyasaye no mwegenwa anyale wonchora enda mwamu ya